Tere, armsad esimese klassi lapsed! Ongi kätte jõudnud meie viimase õppevideo aeg. Aasta hakkab lõppema. Ma panin teile e-kooli ühe imelise laulu lingi. Selle laulu pealkiri oli Pesapuu. Viis ja sõnad on helilooja ja laulukirjutaja Külli Murandilt. Isegi minu käest on küsitud, et kas me oleme äkki sugulased, et mina olen Murrand ja tema on Murrand. Ei, me ei ole sugulased. Aga ta on kirjutanud palju ilusaid laule. Ja seda laulu ma tahaks nüüd teiega täna koos õppida, et see laul jääks teile viimaseks ilusaks mälestuseks sellest esimesest õppeaastast. Et sa võid siis mõelda, kui sa seda laulu laulad, et mis on see pesapuu sinu jaoks. Et me oleme oma emade, oma isade lapsed. Võib-olla on siiamaani mõnel lapsel ema laulab talle unelaulu, enne kui ta magama jääb. Ja mõtle selle peale, et sina saad olla õnnelik, sest sinul on oma kodu, on inimesed, kes sind armastavad. Sul on võib-olla oma tuba või vähemalt oma nurk, on võib-olla õed, vennad, võib-olla isegi vanaisad, vanaemad. Sul ei ole sõda sinu ümber. Sul on sinu armas rahulik Eestimaa. Kui ma õhtul silmad sulen, soovin teid hääd ööd. Enne veel, kui uni tuleb, mõtlen sellest veel. Sine taevast linnu laulust, päiksekiirte joast. Oma emast, oma isast, soojast toast. Igal linnul oma pesa, oma laulud suud. Nii ka minul emal, isal, oma pesapuu. Pesapuu täis päiksesära, narukildega. Oma laulu laulan ära, see on kõik maa. Ja vahemäng. Ja nüüd poolsusinal. Kui ma õhtul silmad sulen, soovin teil hääd ööd. Enne veel, kui uni tuleb, mõtlen sellest veel. Igal lapsel on ju vaja oma pesapuu. Päiksekiiri, naruga ja laulusuud. Ja nüüd laulad nagu Kaja. Igal lapsel on ju vaja pesapuud. Päiksekiiri, naruga ja laulusuud. Kui sa kuuled, ei ole õpetajal sellist häält, et seda ilusat laulu laulda. Ja praegu on ka kevad. Õpetaja sõidab rattaga palju ja vahepeal on hirmus tuul. Aga nüüd me teeme siukse asja, et sina saad võtta ette oma õpiku, kus sul see laul on sees ja vaadata sealt neid laulusõnu
ja laulda kaasa. Ja nüüd mina mängin sulle ainult klaverit. Vahemäng. Sa saad vaadata järgmise salmi, viimase salmi sõnu. Kuima õhtul. Kasvab hääl. Ja nüüd on vaikselt nagu kaja. Tee endale üks suur aplaus. Sa nägid, siin olid imeilusad sõnad ja kui ma praegu sul liigutasin suud kaasa, siis sa nägid, et kui oli see pikk noot, et siis tuli seda suud hoida lahti. Näiteks see sinitaevast, linnulaulust, päiksekiirte joast. Vot, et me oleksime muidugi võinud seda algusest nüüd lugeda, seda teksti, aga täna teeme hoopis tagurpidi ja vot nüüd alles loeme seda teksti õigesti. Kui ma õhtul silmad sulen, soovin teil hääd ööd. Tavaliselt sa ütled head ööd, aga see on nagu vanasti öeldi. Vanasti öeldi kammin päed, hääd ööd, hääd aega. See on nagu selline meenutus vanale ajale. Enne veel, kui uni tuleb, mõtlen sellest veel. Ja nüüd millest ma siis mõtlen? Sinitaevast. See on nii ilus, kui taevas on sinine. Linnulaulust, päiksekiirte joast. Mismoodi need päiksekiired on niimoodi saavad joana olla? Mis see tähendab päiksekiirte joast? Et kui sa oled mõnikord vaatad taevas päikest ja sa näed seal need pilved ja mõnikord on niimoodi, et kui see päiksekiir sealt tuleb välja, sa eemal näed mere kohal, siis on nagu jugadena või nagu siukeste kiirtena kohe tuleb see päiksevalgus. Vaat see ongi päiksekiirte joast. Oma emast, oma isast, soojast toast. Igal linnul oma pesa. On ükski lind ei ole ilma pesata. Omad laulud suul, sest kõikide lindude laul on erinev, eks ole?
nii ka minul, emal, isal oma pesapuu. Aga mis on see inimeste pesapuu? Inimeste pesapuu on nende kodu. Kas sa oled selle ise ehitanud päris? Mõnel on päris ise ehitatud kodu või ise remonditud või on sul korter, millega sa ise oled. Ema-isa on sul selle sisustanud. See ongi sinu pesapuu. Pesapuu täis päiksesära, naerukilde ka. Oma laulud laulan ära seal kõik maa. Et see on nagu väga ilus selline poeetiline tekst. Et ikka ma mõtlen, minul näiteks on selline mälestus, et kui sa mõtled nagu sellisest mõnusast hetkest oma kodus, et see on, kui aknast paistab päike, päikesevalgus nagu langeb põrandale ja mul on üks mälestus oma lapsepõlvest, kui mina istusin seal päikselaigus ja midagi ma seal tegin, see on üks esimesi mälestusi minul. Et on selline ilus ja mõnus tunne, kui on päike särab, kui on päike paistab ja sihuke hea kodune tunne. Ja kui selles majas on laste naeru ja kilked, siis see on üks õnnelik maja, üks õnnelik kodu. Oma laulud laulan ära seal kõik maa. Kõik, mis mul pähe tuleb, minu mõtted, väiksed lapsed tihtipeale armastavad leelotada ja mõelda igasuguseid sõnu välja ja lauluviise, et neid ma teen oma kodus. Ja nüüd on see viimane nagu hüvasti, et kui ma õhtul silmad sulen, soovin teil hääd ööd. Enne veel, kui uni tuleb, mõtlen sellest veel. Nagu kordab seda esimest nagu hüvasti jätuna. Ja nüüd on selle laulu kõige tähtsam lause, kõige tähtsam mõte, et igal lapsel on ju vaja oma pesapuud, päiksekiiri, naerukaja, laulusuud. Mis see tähendab? See tähendab seda, et paljudel lastel tegelikult ei ole oma kodu. Mõtle selle peale. On lapsi, kes on lastekodus, kes on võib-olla tänavalapsed. Meil Eestis ei olegi nüüd see asi veel nii hull, aga mujal maailmas näeb väga palju. Aga ka meil on lapsi, kellel on kodud väga viletsad, kellel on probleeme kodus palju. Lastel ei ole seal turvaline, nad on tänavatel, kes teab, kuidas elavad. Väga palju on lastekodudes lapsi, kes on mingil põhjuse sinna sattunud, kas on vanemad andnud nad ära, kui nad on sündinud, nad pole saanud neid kasvatada või on need vanemad surnud ja see laps on sattunud lastekodusse. Või on see kodu niivõrd kole, et need lapsed on riigi poolt ära võetud. Siis mõtle selle peale, et aga tegelikult iga laps vajab armastust ja perekonda ja hoidmist ja kallistusi ja oma lähedaste hellust. Igal lapsel on ju vaja oma pesapuud, ka siis isegi, kui ta on seal lastekodus, ka siis ta vajab oma nurgakest, oma väikest pereringi, päiksekiiri, naerukaja, laulusuud. Et jäägu see laul sind saatma sellesse suvesse. Te olete mulle väga kallid. Ja muusika on üks hästi tähtis asi minu elus, ma loodan, et ka teie elus. Kohtumiseni sügisel. Teeme siia lõppu veel selle väikse sama muusikalise pausi. Sa võid lihtsalt kuulata ja mõelda.
ilusat suve teile kõigile, kullakesed. Kohtumiseni!